Ingo on andnud diplomi üle 50 näitlejale ja lisaks nii mõnelegi lavastajale, kes sel sajandil Eesti teatripilti on kujundanud. Ja kui ma mõtlen nende näitlete peale, siis tema tüpaažide valik oli väga lai. Ehk et ta mõtles Eesti teatri peale laiemalt, et missuguseid näitleja natuure Eesti teatri võiks vajada. Kindlasti oli Ingole hästi oluline avatus. Ingo soovis, et üliõpilased lavakunsti osakonnas, et nad näeksid väga erinevaid maailma käsitlusi ja väga erinevaid kunsti tegemise viise. Väga suur teene on olnud tõesti see, et ta on õpetanud meid vaatama ja tahtma näha väga palju väga erinevat teatrit. Ja ta kooli ajal ka organiseeris oma tudengitele alati välisreise, aga see ei tähendanud, et me ainult teatrit vaatame, vaid ta õpetas ka vaatama elu laiemalt. Mulle meenub Ingo intuitsiooni täpsus. Ta innustas oma õpilasi alati laiemalt mõtlema, nägema rohkemat kui seda üht ainuõiget teed, mida mööda minna. Ta turgutas uurima, avastama, mõtlema. See on üks väga tänuväärne omadus ühel õpetajal. Ingo on hästi suur julgustaja. Ta ongi julgustanud üliõpilasi alati erinevates laadides katsetama ja ta on alati julgustanud õppejõude oma kolleege ennast täiendama ja edasi õppima. Ja Ingo suunas mind raamatute toimetamise juurde. Et vahel võib-olla oli ka nii, et Ingo teadis juba enne kui inimene ise, et mis seda inimest võib paeluda. Ta oskas näitlejaid näha nagu väljaspool sükseid stampe, et ta julgelt pani näitlejaid uutesse kogemustesse, uutesse rollisituatsioonidesse, mis võib-olla ei olnud neile algselt nii omas. Et mulle ka lavastane meeldib see, kui ma võtan näitleja ja tahan temast välja leida või üles leida mingisuguse uue kvaliteedi. Teatriloos on ju ikka teatritel tõusud ja mõõnad ei olegi vahet kas pealinnas või teistes Eesti teatrilinnades, aga kindlasti see Ingo Normeti periood Pärnu teatris. Olgu siis juba enne peanäitejuhiks olemise aega, aga eriti võib-olla sel ajal on toonud Pärnu teatri niimoodi kogu Eesti pildile ja on olnud ka rahvusvahelisi festivale, kus tema lavastusi tunnustati. Aga see juures on tema enda lavastaja stilistikad nii hämmastavalt erinevad. Komöödiad ja arte stilistikat on ta kasutanud võõritust, absurdi, klassikat ja on öeldud tema puhul niisugused märksõnad nagu tasakaalukus ja vaimsus, mis minu arvates peavadki paika. Ja on lausutud ka seda, et ta on olnud enese taandaja või kuidagi näitlejate kaudu ennast lavastajana avanud. Ingo Normetiga suheldes mulle tundub, et see pühendumine või tõside suhtumine oma töösse ikkagi on üks märksõna, mis ka tema enda kirjatöödes kajastub ja peegeldub, et kui ta kirjutab, et teater on koht, kus hinge häälestada, siis oma lavastaja teel on ta selle hinge häälestamisega tegelenud tundlikult ja pühendunult ja täpselt.